Musica E adesso stiamo andando Stiamo andando A casa di Franchino Brienza Perché si sta Si sta per sposare Il sabato si sposa Aspetta luce Dà fastidio Ha accesa tu Non l'ho accesa io Allora Il sabato comunque Franchino Brienza Questo ci ha faccati Sta andando con il rosso Vabbè va Andiamo E comunque Sabato Sabato Franchino si sposa Sì Stiamo andando a casa Del papà Perché diciamo Siamo tutti lì A casa del papà Di Franco Brienza Che si chiama Marco Marco Brienza E niente Comunque Bella sta canzone Forse l'estate O forse pazzia Ma so che stanotte Mi scopo tua zia Perché c'è E dai Andiamo Andiamo da Franco Grande E forza Bologna ragazzi Sempre Sempre On the road 24 piedi di scale a piedi A Catanzaro Siamo arrivati finalmente A casa Di Franco Brienza Così è il papà Marco Brienza Famosissimo Marco Ma non suonare a Marco Che poi Qui è la festa Che ha fatto una serenata A Franco Brienza Che ha fatto una serenata A la sua futura sposa Che sabato si sposa Ci sono giornalista Esatto Ci vediamo sabato a matrimonio Ci vediamo sabato a matrimonio Io sono l'oddio Io sono l'oddio E lui è il papà E lui è Marco Brienza E lui è Marco Brienza E lui è Marco Brienza No Mister Grande Sì Ciao ragazzi Ecco Franco che ha perso Franco Brienza Che ha perso La stagione è finita Sono in bena Di festeggiamenti Ci sta Tanto non ti ha manco Convocato in nazionale Franco che vergogna Ma diciamo Ho già dato Ha già dato Ha sogni di 40 Diciamo che Si è sempre sacrificato Ma è suo Sono di 40 Grande Fran Cos'è Colgo l'occasione Per invitare tutti quanti A Solero L'11 giugno Dove Mi sposerò Finita la carriera No Dai è finita C'è ancora un anno È una sorpresa Mi rinnovo un altro anno Un saluto speciale A miei amici Collabacua TV Hasta luego